Nitin Lalpa nena lendunna, 2023, August ni 14, Ezra bung 3 chang 11. Ani chu a ṭha si a, a ngilneina chu Israel mite chunga a awm kumkhua dawn a ni, tiin Lalpa fak leh a hnena lawmthu sawiin hlain an inchhawn a. Lalpa in lungphum an phum tak avanga Lalpa an fakna chuan mipui zawng zawng chu an au dur dur mai a. Mihring ngilneina chuan dawhtheih chin, tlin chin a nei fo ṭhin a, ka dawhtheihnain a tlin tawh lo, te kan ti fo mai. Kan Lalpa ngilneina erawh chu kumkhua atan a ni. Kum tam tak liam ta a, kan chunga a ngilneih tawh kha duh tawk mai lovin, a ngilneina kan chunga a lantir leh ṭhin a nih hi. Mahni nun dan leh nitin leh zantin hun hman dan hretu chu Lalpa Isua leh keimahni hi kan ni a. Kan nitin leh zantin hun hman dan aṭang te, ngaihtuah ṭha lo tak kan ngaihtuah chang tamzia te hi chhut ila, Lalpa ngilneina thukzia leh a zahngaihna thukzia chu tuma min hrilh ngai lo hian a fiah em em a ni. Lalpa Isuan a thu malsawm rawh se.